Hey there, welcome to my channel. I'm really happy to have you here today. This video is something close to my heart. Just a peaceful walk through my hometown, a little bit of nature, some local sights, and calm vibes. Sometimes we forget how beautiful the simple things are. So today, let's slow down and just enjoy. வந்த பிறகே பிடிக்குது கடலை நரை வந்த பிறகே புரியுது உலகை நேற்றின் இன்பங்கள் யாவும்